explosiones. ¿Qué ha pasado? Acabé con Heisenberg. Voy a encontrar a Miranda y a salvar a Rose. No sin mí. Es muy peligroso. Espera ahí, ¿me oyes? ¿Ethan? Rose. ¡Ethan! ¡Ethan, contesta! ¿Mía? Nuestra hija. Está en especial, ¿verdad? Ella lo es todo para mí. Y para mí. Sin Heisenberg, has perdido tu rastro. ¿Qué vas a hacer ahora? No lo sé, pero salvaré a Rose. Tú siempre igual, ¿verdad? Incluso cuando suplanté a mí en tu casa. Pobre Ethan. ¿Quién eres? ¡Y Rose! Miranda. ¡Basta! ¿Recuerdas a Evelyn y su poder sobre el hongo? Rose es su sucesora. No. Rose es su encarnación auténtica y final. Crecerá y será capaz de controlar a las masas. Y lo hará conmigo. ¡Jódete, puta chiflada! Cálmate. Rose se salvará. La megamiceta nos cataloga a todos. Sin embargo, ella renacerá como mi hija. ¡Es mi hija, no tuya! ¿Dónde estás? ¡Muéstrate! ¿Cuál es el origen de Rose? ¿Acaso se debe a sus padres? Porque tú eres todo un caso muy especial. Pero he aprendido mucho de ti. Así que ya no me sirves de nada. ¡Miranda! ¡Cobarde! ¡Sal y enfréntate a mí! Tranquilo, Ethan. Tu muerte será rápida. Formarás parte de la megamiceta. Guardaré tus muestras de sangre para más tarde. Una vez amanezca, la ceremonia se completará y yo me convertiré en su verdadera madre, unidas eternamente en sangre. He esperado tanto tiempo, pero el sueño se ha hecho realidad. Anfitrión o no, me muero por ver de nuevo a mi verdadera hija.